Forma de lugan an droch scéile ní bhádach an chorbe beidir hart Cheathrú Rua amsin an olog go rá Vince tinn agus ní go máta se chorbe. Mar sin hiigmuid brenda bhí neidir cineáin Vince agus cine bridge agus a gláán gur bud gceara just spáint club, gur bud tuairteach club, gur an pobal tíomhhíor club. Pobal an cheoil thaíre tíomhhíor club agus siadam go léadó an liche seo I méid sin ar leid. Tá tháileach seo géon den eile sí Bridge Barker an chéad in eagraithe was rud a cinn bhailiú an gaon den cumcinn brocha bhfuil acu. Ó chláán na Barkers, ní bhah mu sin ar iad gan na Barkers, so is má an rud a dhéana bhóh. Comór agus ceúirta an dar gáde mar tá muid ceoil an seos a chistim le rion blianta nuas ar a géad daoine go chuile bhí agus tá bridge lánach leis sin. So nuair a thulla muid a scéal bhar iad faoi Vince, bhí muid ag rudcínt a dhéanana a spáineach an túmas atáin gon bharte acu agus gon chláileide. Cosúil le go leor ceoltóirí san áit tá an bheas bríos agus Vince Arno agus just go bháil takeíocht de chót dómh ní mór an eile tamhuiid in an a dhéanamh Arno nach ionintach le rudaí a rinne bridge trad picnic agus go leor rudaí eile, so sin fáil just go bháil an brid takeíocht de chót dos. Tá neirid ceolalaigh na ceoltarí ar bridge, tá neirid sin diantaice an cheol sa gantar agus dúich ar fad. Nuair a chuir siise an teachtar atá gur a ceola bheith náid céint, lean chuileadh an ise agus léironn sé sin na measa ag daoine ortha. Bhí chéaláin tíhharcis cúpla íchil hin agus bhí sé just sais meas agus go rá le feicint agus is bridge cúis le sin. Agus Annie and Dina, no rudige rinne siise ar arsan. Tá sé cheapí bheith ceithnaí go dé, but is sé gáil go dtí maidid na chasaí ceol éise. Bhí ná bhfuil na technicalities críochnaí idir. Tá mar fébuid, but just tá Vince samana tá sé blown away like colorwords atá arsúil in á timpeach is jacket tá ag an chláán. Támuid weagna, támuid críbrista, tá sé ag fáil radiotherapy agus chemotherapy. Thuig lot of shocked, so tá sé cinlín full-on. It's just being a boy because go colour than a first jack and the sciences and body con le vinning. Agus an 8 hana bhí agin it Ceathrú an bhí go scaváil and so they're winning my heads.